Ydych chi'n gwybod am y gwahanol fathau o wasanaethau sy'n cael eu hariannu a'i darparu gen eich cyngor? Dyn ni yma i chi bob cam o'r ffordd. O ddechrau bywyd gyda chyfrestru genedigaethau i gerrig milltir mawr. Dyma flas o'r gwasanaethau dyn ni'n ei darparu. Cofrestru genedigaethau. Yn y flwyddyn ariannol ddiwetha, cofrestrwyd 176 o enedigaethau. Plant, pobl ifanc a theuluoedd. Wnaethon ni gefnogi dros 2,000 o blant yn ystod y 12 mis diwetha, gan sefydlu cynllun gofal ar gyfer 676 o blant. Mae'r cyngor hefyd yn gyfrifol am 238 o blant sy'n derbyn gofal. Gwasanaethau addysg ac ieuenctid. Ym Mhowys, mae 72 ysgol gynradd, 8 ysgol uwchradd, 2 ysgol arbennig a 2 ysgol bob bwyd sy'n darparu addysg i 15,284 o ddisgyblion. Eiddo, a wyddoch chi bod ni'n berchen 134 o ffermydd y cyngor ac yn rheoli 128 o unedau busnes. Tîm cynllunio gwarchod y cyhoedd. Mae yn tîm cynllunio a diogelu'r cyhoedd wedi derbyn dros 1,463 o geisiadau cynllunio ac wedi delio a 1,228 o gwynion am sŵn a niwsans yn ystod y flwyddyn diwetha. Tai. Mae gennym ni 5,507 o dau cyngor a 404 o achosion digartrefedd gweithredol yn ystod y flwyddyn ariannol diwetha. Priodasau a seremonïau sifil. Yn y flwyddyn ariannol diwetha, cynhaliwyd 984 o briodasau a seremonïau sifil. Gwasanaethau priffyrdd, trafnidiaeth, gyhoeddus a chefn-gwlad. Mae gen Powys tua 2,613 o filltiroedd o ffyrdd i'w chynnal, ynghyd ag 14,500 o oleadau stryd a 2,500 o arwyddion ffyrdd. Ni sy'n gyfrifol am gynnal a rhwydwaith hawliau tramwy mwyaf yng Nghymru, 5,753 o filltiroedd i gyd. Casgliadau gwastraff ac ailgylchu. Dyn ni'n casglu ac yn prosesu 53,960 tunnell o wastraff ac ailgylchu. Cludwyd 3.5 miliwn o gasgliadau ailgylchu a gwastraff bwyd ac 1.1 miliwn o gasgliadau sbwriel o gartrefi. Yn cyfradd ailgylchu yn y flwyddyn ariannol diwetha oedd 68.1%. Canol trefi, yr economi leol a thwristiaeth. Mae twristiaeth yn cefnogi 12,054 o swyddi lleol, gen ddod â dros 1.12 biliwn punt i mewn i economi Powys yn y 12 mis diwetha. Hefyd, mae 5,556 o fusnesau gweithredol yn y sir. Y celfyddydau, amgueddfeydd, llyfrgelloedd, hamdden a chwaraeon. Ym Mhowys, mae gennym ni 19 llyfrgell, 13 canolfan Freedom Leisure, 2 amgueddfa ac 1 hwb diwylliannol. Gofal cymdeithasol i oedolion. Mae yn gwasanaeth gofal cymdeithasol i oedolion yn cefnogi 1,184 oedolion mewn gofal tymor hir, tra bod 1,757 oedolion yn cael gofal yn y gymuned, fel y gallen nhw fyw'n dda yn eu cartrefi am gyfnod hirach. Cofrestru marwolaethau a mynwentydd. Cofrestrwyd 1,112 o farwolaethau yn y flwyddyn ariannol diwetha. Sut mae'r gyllideb net yn cael ei chydbwyso? Mae'n gyllideb net yn cynnwys cyllid fel y ganlyn. Llywodraeth Cymru, gan gynnwys trethi busnes, sy'n darparu 228.6 miliwn a threth y cyngor gen yn trigolion o 98 miliwn o bunnoedd. Dyn ni'n defnyddio'r rhain i ariannu yn gwasanaethau gyda chyllideb gyffredinol y cyngor o 326.6 miliwn.